Buenas noches, bienvenidos a Más Velocidad. Hoy es 28 de febrero, pero no es el último día del mes, ¿no? Cada 4 años nos toca trabajar un día más. Sí, hoy sí hay que esperar el 21 de febrero cuando le dicen nos vemos el próximo 21 de febrero, es mañana. Es mañana, sí. Edición número 168 de Más Velocidad, con muchas noticias, unas esperadas, otras inesperadas, ¿no? Todo depende de cómo usted lo ve. Hay Unos de esperan todo, que hay de sean todo. buenas, sí. Don Eduardo, buenas noches. Buenas noches, Rubiel, buenas noches a todos. Acuérdense que estamos en todas las redes sociales, ahí las están poniendo para que nos pongamos juiciosos. Y sí, lo que usted dice, Rubiel, parece que las novelas se definen, pero no se definen lo de siempre, ¿no? Sí. Hay muchos que estaban haciendo de todo para que pasara algo y otros que estaban haciendo algo para que no pasara. ¿Quién ganó? Yo no sé quién ganaría. Todavía no sabemos. Bueno, ya oficialmente inician actividades los pilotos colombianos en Europa, en los campeonatos que están mucho más cercanos a la Fórmula 1, porque ya lo había hecho, bueno, no es en Europa, es exactamente en lo que llaman ahora Asia, ¿no? En Bahrein. Allá lo había hecho ya en Abu Dhabi y en Dubái lo había hecho Max Verstappen. Maxi Pero pues, Restrepo, sí. es un campeonato asiático de la comunidad asiática, o lo Oye, que usted tiene los un invitado chévere hoy usted, ¿no? países árabes unidos, ¿no? O los Emirates, Emiratos Árabes Unidos, sí. los Emiratos Árabes Unidos. Bueno, Tiene un hay invitado chévere hoy, ¿no? sí, hay un invitado bueno, colombiano, él. Y pues hay noticias de actividades que estábamos esperando de algunos pilotos, ¿no? Lo que ocurrió a nivel nacional, el motociclismo que arrancó actividad, el kartismo que ya va casi en mitad de temporada, ¿no? Y estamos hablando de solamente 2 meses, aunque arrancaron en diciembre del año pasado. Sumar. Así es que si usted no decide otra cosa, nos vamos a la imagen del día. Bueno, la imagen del día es buena porque es de esas que a mí me gustan. Chismes. Le puedo contar hasta nueva orden que por fin se definió el tema de lo que pasa con el señor Horner y la supuesta acusación de acoso, de conducta inapropiada con una de las empleadas de Red Bull, que no se saben muchos detalles. ¿Dominante o predominante? Dominante. Sí. Pues que uno no sabe en qué fue Eso que la es dominó. básicamente acoso laboral, creo yo, porque no hay detalles. Sí, otros acosos ya vieran. Claro, ya el río rodaría de otra forma, pero le voy a decir una cosa, señor Beltrán, y usted me perdona la vida, pero ahí hay más temas políticos dentro de Red Bull que lo que realmente haya o no haya podido hacer el señor Horner. Sí. Y una pujadera por fuera que todo el mundo estaba pendiente de cómo son las cosas. Unos ganaron y otros no tanto. Otros perdieron. ¿No será que el señor Marco quiere el puesto de Horner y el señor Jos Verstappen lo está apoyando? ¿O será que todos están en lo mismo, ¿no? Incluyendo los de afuera para desestabilizar al equipo? ¿O los hijos del señor Dietrich Mateschitz le están viendo que esto es demasiado gasto? Sí. ¿Y que ellos se lo podrían estar tomando en margaritas? Sí, las nuevas generaciones o la generación de cristal le gusta más el cash que elaborar, ¿no? Sí. Que elaborar. Sí. Bueno, dejémoslo así porque ahora vamos a arrancar oficialmente nuestro programa. Arrancamos y ya nos cogió la noche, ¿no? Sí. Mire, Nicolás Baptiste había quedado en su mensaje de final de año de anunciarnos, ¿no? Cuál iba a ser su actividad o su campeonato o lo que iba a hacer este año. Pues aquí nos cuenta qué es lo que va a hacer este año Nicolás Baptiste. Hola a todos, ¿cómo están? Bueno, ya les tengo las noticias. Vamos a estar volviendo a las pistas, vamos a estar compitiendo en el campeonato USF Pro 2000, que vendría siendo la Fórmula 3 de acá en Estados Unidos. Entonces nada, estoy súper feliz, súper contento. Va a estar corriendo con BN Racing, con quienes estoy súper
agradecido, han hecho un esfuerzo gigante. Entonces nada, quiero también agradecer mucho a mis papás por todo el apoyo que me han dado, a Iridian y a Batis, sin ellos no podría estar acá. Entonces nada, muchas gracias, igual seguimos trabajando junto a mis papás, como a mi equipo y con BN Racing para lograr conseguir completar el resto de la temporada, pero bueno, la primera carrera va a ser del 8 al 10 de marzo en San Petersburg, al lado de IndyCar. Bueno, ¿y cuáles son las 7 restantes? ¿Dónde van a ser las 7 citas restantes? Bueno, él acaba de decir la verdad, en marzo Sí. 8 al 10 en IndyCar con San Pete, el famoso mítico San Pete que ahora es nuevo. Sí. Del 5 al 7 de abril va a tener 3 carreras el fin de semana en NOLA Motorsports Park. Del mayo 9 al 11, obviamente usted sabe que mayo es el mes de Indianapolis 500. También 3 carreras en el Motor Speedway de Indianapolis, o sea, ahí vamos a ver mucha velocidad. Ese mismo mes, el 9 será la válida 9. Sí. Yo creo que en el marco del Gran 500. Premio de la Indy 500, en el Indianapolis Racewater, o sea, el circuitico de Indianapolis. 3 válidas en junio en Road America, 2 válidas en julio en Mid Ohio, 2 válidas en julio otra vez en las calles de Portland, creo, y 2 válidas en agosto en Portland Raceway. O sea, toda la carrera detrás de IndyCar. Quiere decir que esta nueva categoría, para los que no la han entendido de esa manera, se metió a la escalera para llegar a la IndyCar como máxima categoría. Señor Beltrán, ¿ahí cómo la vio? Cuénteme usted. Ahora, le voy a contar otra cosa. Ya que estamos hablando de estos muchachos nuevos, noticia que del señor Nicolás Baptiste me gusta mucho. Y es que el señor Sebastián Montoya, a quien estamos viendo aquí en pantalla en su test de pretemporada, inicia este fin de semana junto con la Fórmula 1 en Bahrein, su segunda temporada de la Fórmula 3. Acordémonos que el año pasado iba vestido de los colores de Red Bull y todo el cuento. Esta vez lo hará con el equipo español Campos Racing, con Oliver Goethe, que es un inglés, que está corriendo con bandera alemana, y Mari Boya, que son obviamente mayores que él, los dos tienen 20 años. Veamos, mientras vuelve el señor Beltrán, cómo está el calendario de la temporada. Ahí se los pongo. Va a correr Bahrein 2 carreras detrás de la Fórmula 1, luego se va para Australia, otras 2 carreras. Ellos tienen fines de semana de dos válidas. El Autódromo Enzo y Dino Ferrari en Italia, Imola, circuito de Mónaco en Monte Carlo, Barcelona, Red Bull Ring en Silverstone, que se ganó su papá, Húngaro Ring y Spa-Francorchamps, y terminan otra vez en Monza. Todo esto detrás de la Fórmula 1. Lo que podemos ver es que no va a los circuitos asiáticos, ¿cierto, señor Beltrán? El único que coge es Bahrein, Sebastián Montoya. Sí, con el que arranca el campeonato. ¿No? Exacto, señor. Bueno, ya para culminar, ¿queda algo más pendiente de No, señor, ya estamos al día. Bueno, ya para cerrar rápidamente esta primera parte de más velocidad, se culminaron con los 2 primeros días de test de la Moto 3. En los 2 días de test en Portimao estuvo al frente este señor, el colombo español David Alonso, que estrena equipo, ¿no? El CF Moto, la compañía de moto china, cambia de color del rojo al azul. La base del equipo es la misma, ¿cierto? El de Aspar. Sí, es del Aspar Team, ¿no? Lo único que cambia es, de alguna manera, el patrocinio principal, que es CF Moto ahora. CF Moto ahora. Bueno, vamos a una pausa, regresamos. Reiniciamos la información, retomamos lo que ha sido esta emisión 168 de Más Velocidad, y ya arrancaron la actividad, ¿no? La actividad sobre todo del motociclismo nacional, Eduardo. Sí, señor, como hace 8 días les contamos el calendario completo, pues lo empezaron a ejecutar juiciosamente. Y se inició la realización de la primera válida del Campeonato Nacional de Motocross, y aquí
el resumen de todas las categorías y sus ganadores. Me fue demasiado bien, quedando de primero en la categoría 85 mini y 65. Quedé primero en las dos mangas de las dos categorías, entonces estoy muy feliz. Logré hacer un fin de semana literalmente perfecto. Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo van? Soy John Pineda, piloto del HRC Motocross y manager de nuestro equipo Honda a nivel nacional. Les cuento que este fin de semana pasado, 24 y 25 de febrero, estuvimos en la primera válida nacional del campeonato de motocross. Ya obtuvimos el primer puesto, ratificamos ser campeón nacional nuevamente, ya 3 años consecutivos. Estamos muy contentos, muy felices por desarrollar esta labor. Les cuento que en el mes de abril, 5 y 6 de abril, tendremos la segunda válida del campeonato nacional en apartado. Allá estaremos con todo nuestro equipo. Deseo la mejor suerte. Chao, chao. Hey, ¿qué más? Soy Pablo Mogollón. Acabamos de llegar del Campeonato Nacional de Motocross, en la primera válida que se realizó este fin de semana en Bogotá. Y queremos contarles que obtuvimos el primer puesto en la categoría MX2 250 y el primer puesto en la categoría MX Pro 450. De verdad que los eventos están subiendo cada vez más su nivel y está asistiendo muchísima gente, así que los espero en apartado. Bien la vaina, ¿no? Sí, señor. Próxima estación en Antioquia, en el municipio de Apartado, donde es una de las más recientes pistas que se han hecho. Le digo recientes, ya lleva más o menos 2 años haciendo Sí, campeonatos, tal vez un poco más de 2 años en la pista de Apartado. Y de igual manera, en la actividad nacional se arrancó con la cuarta válida, se disputó la cuarta válida en el cartódromo Juan Pablo Montoya del campeonato de la Road Cup, y aquí están sus vencedores. Soy de la categoría Micro Road, en primer puesto. Fue muy difícil porque tengo compañeros muy competitivos, pero se pudo quedar en primer puesto. Todo fue gracias a mis papás, mi entrenadora y mi motorista, y mi motorista. Y pues la verdad fue muy difícil. Pues casi no ganó, pero se pudo. Ramón Piragua, soy el ganador de esta variedad de rock. Pues me siento muy bien por ganar mi segundo triunfo esta temporada. Estamos esperando poder llegar a ese mundial. Hola, mi nombre es Jacobo Vega, soy de la categoría Junior Rock y pues llevo 1 año en la categoría y logré esforzándome mucho para poder ganar y fui muy constante, fui rápido y no me desconcentré y estuvo la verdad duro, no estuvo fácil. Le agradezco a mi papá y a mi mamá. Nos vemos en la próxima válida. Chao. Hola, soy Christopher Rojas, ganador de la cuarta válida de Colombia. La verdad, una categoría súper reñida, pero logramos el primer lugar. Piloto de la categoría Super Rock, campeón de la cuarta válida. La verdad, el fin de semana estuvo bastante complicado, pero finalmente logramos la victoria y estuvo muy divertido. Hola, soy David Cárdenas, piloto de la categoría Shifter Senior. Bueno, ahorita conseguí el primer lugar en la final. Fue muy guerreado, la verdad, pues en la clasificación no tuve una muy buena clasificación, clasifiqué en el 6º lugar, pero fui remontando de a pocos. Ya para la final salía en 2º lugar y desde la largada pues estuve primero. Cometí un error faltando una vuelta que la verdad casi me cuesta toda la carrera y pues todo el esfuerzo, pero pues al final estuvo muy bien. Obviamente estamos muy orgullosos de eso. Hola, buenas tardes, mi nombre es Eric Díaz, soy de la categoría Shifter Master. Ganamos la carrera el día de hoy. La verdad hemos entrenado bastante juicioso para poder lograr esto. Ha sido horas de entrenamiento. Pedimos excusas a nuestros seguidores porque hay algunos de los audios que no quedaron bien, pero pues lo importante era traer el testimonio de quienes vencieron. Además eso se hace en caliente allá en el circuito y toda la cosa. Sí, señor. Bueno, señor invitado, señor. Exactamente eso le iba a decir, un personaje que trabajó con nosotros en alguna época, trabajó aquí en Colombia con mucho éxito, corrió aquí en Colombia también con muy buen desempeño. Yo estoy hablando del señor... en los autos, ¿no? Kart y autos y los dos con buenos resultados. Yo estoy hablando del señor Diego Luis Forero, que además después ya se encargó de entrenar y preparar pilotos colombianos.
y desde el año pasado hace parte del staff del equipo español Drivex en Alcalá, España. Le preguntamos para que él nos empiece a contar y mientras vamos contextualizando un poco más el cuento, pues qué es lo que él hace allá, ¿no? Porque lo pudieron haber contratado para muchas cosas y él tiene mucho que aportarle. Entonces, ¿qué es lo que le toca hacer puntualmente en el equipo de Drivex, que tiene un dueño que usted ya nos va a contar después de la respuesta? Sí, afortunadamente veníamos trabajando con el equipo de Drivex el año pasado y en años anteriores, pues digamos, con pilotos que yo llevaba a Europa. Y ellos les gustó mucho la forma como yo les hacía como una especie de programa de manejo en el que hacíamos prácticas de manejo en agua, en hielo, bueno, cosas o herramientas para mejorarles el manejo a ellos. Entonces ellos querían que este año el equipo tuviera como esa parte también como adicional a su programa de ya sea Fórmula 4, de Eurocup, lo que estuvieran haciendo. Entonces hay como esa propuesta de que implementáramos ese programa con los pilotos. Entonces pues era manejar toda la coordinación deportiva de los pilotos de Drivex y adicional a eso pues se pegaron varias cosas. Teníamos como intenciones también de montar un tema de equipo de karts, también un tema de escuela, pues que funcionaría muy bien y pues ellos obviamente a la experiencia que yo traía aquí en Colombia pues les gustó mucho y pues pensaron que era la persona como idónea para poderles ayudar con ese tema. Bien, bien. Le preguntamos a Diego Luis exactamente en qué se centra o en qué categoría se centra la actividad del equipo Drivex en Europa. Bueno, Drivex maneja fuerte lo que es la Fórmula 4 española, el Winter Series, que es con Fórmula 4 también, y está el Eurocup 3, que es como el intermedio entre la Fórmula 4 y la Fórmula 3, que es como un FRECA, pero español. Es un campeonato que es similar al FRECA, pero en España, ¿sí? Digamos que ha tenido bastante aumento de pilotos este año. El año pasado tuvo 18 pilotos, este año ya tiene 25 más o menos, y vino a reemplazar un poquito lo que era la Eurofórmula, ¿sí? Entonces pues es un campeonato que funciona muy bien y tiene muy buen nivel también. Bueno, Rubiel, él nos ha hablado de todas las fórmulas posibles y eso de la Eurofórmula, el reemplazo de la Eurofórmula es muy interesante. ¿De quién es ese equipo, Rubiel? Ese equipo es de Pedro Martínez de la Rosa. Bueno, él es uno de los socios, más conocido como Pedro de la Rosa. Pedro de la Rosa, sí, sí. A él le dice Pedro Martínez de la Rosa, sino Pedro de la Rosa. ¿Sí? Bueno, hay que preguntarle porque él nos mencionó un montón de fórmulas en las que obviamente Drivex va a tener participación, pero la pregunta es, ¿tiene experiencia el equipo o va a tener presencia en campeonatos que no impliquen monoplazas? Ellos tuvieron un momento de GTs, ¿sí? En el GT español se estaba mirando la opción de pronto volver a tener un carro ahí en esa categoría, pero por ahora están fuertes en Eurocup y en Fórmula 4. Pausa y regresamos a más velocidad. Nuevamente estamos en más velocidad y pues la siguiente inquietud para Diego Luis Forero es ¿cómo van los pilotos que él se llevó para Europa, ¿no? Recordemos que hay varios de ellos que los llevó, ¿no? Entre ellos Baptiste. Sí, señor, entre ellos Nico Baptiste. Entonces, le preguntamos por esos pilotos y si va a tener algún piloto nuevo este año. Bueno, el año pasado vinimos precisamente con Joao y con Maximiliano. Joao hizo la Fórmula 4 francesa, Maximiliano se hizo la Fórmula 4 española. Maxi va a repetir este año, ¿sí? Maxi cambia de equipo, entra al tema del Team Montoya, entonces digamos que va un poco al tema del equipo Saint-Eloc, se va para el equipo Saint-Eloc, que es un equipo que pues gana el campeonato el año pasado. Entonces digamos que se va un poco al tema de el monoplaza que está como, digamos, que ganó, ¿sí? O sea, digamos que es el carro ganador del año pasado. Hay máquina y hay equipo con que debería estar peleando este año, ¿sí? O estar mejor rankeado.
Él obviamente viene en un proceso de aprendizaje muy grande, ¿sí? Sabíamos que los primeros 2 años iban a ser de mucho esfuerzo, de carreras, de muchos kilómetros, de trabajar mucho. Y entonces pues toca esperar a ver cómo se desarrolla este año, ya haciendo una repetición. Joao, la idea era que hiciera parte de Fórmula 4 española. Estamos ahí en ciertas negociaciones precisamente con Drivex porque estamos mirando las opciones que hay para él y qué podríamos hacer. Todavía no es nada seguro, no estamos seguros si va para Fórmula 4 o si de pronto hacemos otro tema, pero digamos que está enfilado a eso. Joao pues está más fuerte conmigo, sí. De hecho pues él está 100% en España con nosotros. Estoy saliendo con 2 pilotos ahorita muy fuertes, Gabriel Amarillo y José Chirmer. Estamos haciendo Winter en Estados Unidos de karts, ellos ya estamos hablando de karts, pero que en el proceso de este año la idea es que vayan a correr con nosotros en España, ¿sí? Al equipo que logremos de pronto fortalecer y hacer con Drivex en el tema de karts allá en España. Bueno, hay que tener en cuenta que él dice que Saint-Eloi, que es el equipo ganador de la Fórmula 4 española, pues llega al equipo ganador. Pero ocurre que el carro que sí es. Sí, pero ocurre que cuando esos equipos ganan, ¿sí? Las categorías superiores comienzan a llevarse a los ingenieros o otros equipos a llevarse a los ingenieros. Entonces todo depende si queda el staff completo del equipo, no solamente el carro, sino los mecánicos y el ingeniero específicamente del piloto para que las cosas rindan. Si no, pues la verdad... Es como cualquier otro equipo, sí. Sí, señor. Bueno, había que hacerle una última pregunta a Diego Luis, él estando ya viendo un panorama un poco más global. ¿Cómo va este año los pilotos colombianos en el exterior? Nuestros pilotos, pues digamos que tenemos ahí pilotos como Salim Hanna, que se viene preparando muy duro. Yo imagino que pues Oscar Tunjo va a seguir haciendo podiums, va a seguir trabajando en sus programas de prototipos, ¿sí? Y bueno, pues yo pienso que hay una buena cuota, ¿sí? Sebastián, mismo Max y Joao, yo pienso que vienen pilotos con una formación bastante importante. Es así, señor, es así. Bueno, ya culminada esta parte de pilotos y representantes del automovilismo colombiano, vamos a pasar a la información internacional y la primera noticia que nos va a entregar el señor Otero, que se está frotando las manos, es porque ya hay noticias sobre el señor Christian Horner en la Fórmula 1. Bueno, sí, señor, como lo contamos en la imagen del día, hubo humo blanco y como ven la expresión del señor Horner fue que ganó, porque salió absuelto de cualquier delito tras una investigación que para nosotros fue eterna y para el comunicado de Red Bull fue exhaustiva y larga sobre el comportamiento por parte de él con una de las empleadas de la compañía de bebidas energéticas, del equipo de las bebidas energéticas. Dice el comunicado. Ya me acordé, era algo controlador. Controladora. Sí. Dice el comunicado, abro comillas, la investigación independiente sobre las acusaciones formuladas contra el señor Horner está completa y Red Bull puede confirmar que la queja ha sido desestimada, aunque el denunciante tiene derecho a apelar. Hay que acordarse que Red Bull nombró un abogado independiente, hubo entrevistas a los testigos, todo un juicio bien montado. No se sabe realmente los detalles de qué se trata el asunto, pero también Ford, que va a ser el próximo aliado de motores de Red Bull, ya había dicho, es mejor que esto lo definamos antes de que empiece la primera carrera, y se fueron hasta el límite, ¿no? Porque lo hicieron esta misma mañana, tarde en Europa, a generar ese comunicado justo antes de que empiece a rodar la Fórmula 1 para el Gran Premio de Bahrein. A 2 días de la rodada, sí. Bueno, a un día, básicamente. A un día porque mañana rueda. Sí. Ya rueda los primeros test las primeras pruebas libres del Gran Premio de Bahrein. Continuando con la Fórmula 1, se corre el riesgo en la categoría de tener una parrilla menos competitiva, pues si se sigue adelante con la idea de cortar las relaciones que existen entre el equipo base y los equipos clientes, ¿no? En este caso háblese de Red Bull con RB y de Ferrari con el equipo Haas, ¿no?
a pesar de que existe un límite en los costos, sigue habiendo una gran división entre los mejores equipos y los que están más abajo del orden, ¿no? Esto sobre todo para la nueva reglamentación que inicia en el año 2026, ¿no? Sí. Pues, si todos se vieran obligados a diseñar y a construir sus propios monoplazas, pues obviamente los costos se subirían, ¿no? Y la Entonces, brecha se amplía. Sí, aquí existe el apoyo en que yo le entrego el motor a algunos Mercedes. ¿Cuántos motores tiene? ¿No? ¿A cuántos Entonces más le tiene está a dando motores? tiene a A Williams McLaren, y a Aston Martin. a Aston Martin. Entonces, pues no solamente Red Bull. Red Bull tiene en un motor hechizo que todavía no se sabe si es Honda o es del propio Red Bull Motor Company, que le está entregando motores a su equipo. Pero eso todo tiene sus más y sus menos, como diría mi tía Anita, ¿no? Eso hay que usarlo. Y porque con la otra pinzas, óptica es que usted como motorista entonces tiene la ventaja de tener muchos laboratorios porque tiene muchos equipos probando lo suyo. Sí, señor. Entonces, bueno, antes de la siguiente noticia que usted nos va a dar, vamos al corte y regresamos en más velocidad. Retomamos la información en más velocidad, pero como usted estaba en la escuela, decía, eso no se queda así, ¿no? Nos vemos a la salida. correcto, señor. El contexto. Pues ya habíamos hablado, mire, aquí estaba lo otro que le contaba de RB con Red Bull, de lo que usted estaba hablando. Resulta, Sí, señor. resulta que Max Verstappen dice que, pero primero le voy a contar la que estamos mostrando. A Sauber le sorprendió que los otros Sí. equipos de Fórmula 1 no hayan cambiado una suspensión delantera de varilla, póngale que va el cuento, varilla de tracción, como lo tiene Red Bull este año, porque ya Sí. está probado que es más rápida. Ellos pensaban que todos se iban a volcar a eso, pero realmente no. El señor James Kay, que es el director del equipo de Sauber, dijo, todos van a pasarse, y resulta que se encontró con la sorpresa que solamente RB y ellos, Sauber, se pasaron. Ni Mercedes, ni Ferrari, ni ninguno de ellos se pasó, solamente lo va a tener McLaren, Red Bull, RB y Sauber. Y estuve haciendo mis averiguaciones, señor Beltrán, y resulta que el tema de la varilla de tracción y ese cuento es porque baja el centro de gravedad del carro, por ende lo hace más rápido, pero genera una turbulencia detrás de las llantas que no todos los equipos pueden controlar. Sí. Bueno, usted hace cosas que no, cuando pequeño, no hacía cosas que no le contaba a su papá. Ellos me están viendo y sí, a veces. Sí. De una vez declárese impedido. Y me declaro impedido para responder la pregunta. Acójase a la quinta enmienda, ¿es? ¿Qué enmienda? Sí. Sí. Pues precisamente este señor que vemos aquí, que el año entrante usará un uniforme rojo, el señor Lewis Hamilton, pues parece que no le contó a sus papás de lo que iba a hacer, ¿no? Ellos se enteraron, como nos enteramos todos, por la bomba, por la bulla. ¿Cómo así? Ahí está, no le cuentan todos. Lo sabía Toto Wolff en el desayuno el día previo a la noticia, pero la familia de Lewis Hamilton, según dicen, no estaba enterada, ni su papá, que es el que está muy pendiente de él, ¿no? ¿Qué tal esa noticia de desayuno? Qué delicia. Sí, señor. Bueno, pero donde hay dinero hay problemas a veces, ¿no? Fíjense Sí, que no. seguimos en la Fórmula 1 y ustedes están viendo la imagen de Indy 500, que es la carrera más importante del automovilismo norteamericano. Y justamente por ese apelativo que acabo de decir, hay un problemita en Indianapolis Motor Speedway y la Fórmula 1 con Liberty Media, porque el señor Doug Boles, que es el presidente del óvalo de Indianapolis y todo lo que eso conlleva, dijo que va a tomar medidas. Es decir, se me jucó el señor porque hay una disputa de marcas que involucra a la Fórmula 1, los señores de Liberty Media y la Indy en torno a la frase el mayor espectáculo de carreras del mundo. No es igual, pero son muy parecidas las dos frases. Es que la cosa fue un errorcito, porque póngale cuidado. El señor propietario de la pista, antes de que Roger Penske la comprara, el señor Holman,
Sí. En 1986 registró la frasecita, el mayor espectáculo de carreras, pero a principios del año pasado en el Gran Premio de Las Vegas, ya con Liberty Media a bordo, una publicación en redes sociales dijo, el mayor espectáculo de carreras del planeta. Y lo habían dicho en el Gran Premio de Miami también. Y en el Gran Premio de Miami dijeron uno medio parecido también. Yo creo que en el Gran Premio de Miami no calentó tanto la cosa como el tweet que pusieron en el Gran Premio Las Vegas. de Las Vegas. Y ahí se calentó la cosa, entonces va a haber una pelea de marcas. Yo creo que por lógica pues ganaría Indy, que lo registró primero, ¿no? El que primero se arrodilla, pues primero se confiesa. Sí, bueno. Para una cosa, otra cosa, ¿no? Para una demanda, otra demanda. Bueno, otra demanda. Seguimos hablando de la IndyCar, el actual campeón y 2 veces campeón de la categoría de la IndyCar, el señor español Alex Palou, encabezó la lista en el primer día de pruebas grupales para la serie de la IndyCar en el circuito de Sebring, ¿no? Palou dio 70 vueltas y registró un tiempo de 52 segundos y 883 milésimas en un promedio de velocidad de 515,419 millas por hora. 115,419, ¿no? O 115.4 millas. Que no es menor, ¿no? En un circuito tan cortico. Sí. Lo dije muy literal, es 115.4 millas. Bueno, le voy a quitar 2 rueditas porque aquí también hay muchos chismes interesantes. El señor David Tardó, que es el team manager de Ducati, pues ya dijo que sus preferencias de que su consentido es el Pecco Bagnaia, porque está a un pasito de renovar con la marca italiana. ¿Eso qué significa? Que el señor Jorge Martín se puede ir despidiendo de la posibilidad de ser pedido el piloto oficial. Porque sacaron una disculpa buena, ¿no? Sí, además Tardó dijo, pues obviamente esto leído es una preferencia por Pecco Bagnaia, dijo, Jorge Martín estresa mucho el neumático y Pecco Bagnaia lo mantiene mejor hasta el final. O sea, traducción, el neumático dio quejas de Jorge Martín y con Pecco se llevan regio. Me trata feo. Pero para solucionar la cosa, como para que no se vea tan obvio, dijo que si bien Pecco Bagnaia está negociando su continuidad con MotoGP en Ducati, pues no hay afán de firmar. Sí, pero lo peor que podría pasar, Eduardo, entre Ducati y Jorge Martín es que se pongan a pelear, porque la escudería bética Ducati domina, pero Jorge Martín es un excelente piloto. Muy bueno. Le hace falta madurar, le hace falta tener cosas. Pero usted no puede desechar un piloto del tamaño de Jorge Martín, ¿no? Y ahora, yo creo que Jorge Martín es un piloto muy rápido, pero no tiene la cabeza fría. Sí, es más aguerrido, es más cabeza caliente. Pecco Bagnaia es un piloto muy, muy asentado, sabe a dónde va y qué es lo que tiene que hacer. Pero todo eso se puede manejar, ¿no? Sí. Bueno. Y todavía le quedan años a Jorge Martín, no necesita ser tan ansioso, puede estar siendo campeón muchas veces, subido en la moto que quiere. Liberty Media y Dorna son las 2 empresas que manejan los 2 mayores espectáculos de deportes a motor en el mundo. Dorna a MotoGP, son muy estrictos los de Dorna con el tema de sus imágenes y sus... Muy complicados, sí. Y Liberty Media que ha aflojado un poco en eso, ¿no? Ha hecho más apertura. Pues Liberty Media ya está ofreciendo y haciendo negociaciones con Dorna, que Dorna viene vendiendo, como se dice, el chuzo hace ya un par de años, y podría existir que los dueños de la Fórmula 1 sean los mismos dueños de la MotoGP, incluyendo el campeonato de las Superbikes, ¿no? Sí, porque lo que quiere comprar Liberty Media no es la MotoGP, es Dorna completo. Es Dorna completa, sí. Todo lo que hace Dorna. Sí, sí. Así que se vería un motociclismo norteamericano un poco más robustecido, porque el motociclismo norteamericano tiene grandes campeonatos. El AMA es una organización muy grande en los Estados Unidos. Muy grande y andan duro. Y tienen en dónde también. Y como ellos dicen, el campeonato del mundo de béisbol, pero únicamente es en los Estados Unidos. Campeonato mundial de baloncesto, pero es únicamente en los Estados Unidos, porque están las grandes ligas, ¿no? Y están los grandes equipos. Correcto, señor. Bueno, yo le voy a dejar esta imagen, no porque tenga que ver, sino porque cuando le muestre la que le voy a mostrar, va a entender el por qué le voy a contar. No, yo me enredé con eso. Pero verá.
Lo voy a hablar de la NASCAR. El equipo Penske en el carro número 22 de Joey Logano enfrenta una sanción severa por seguridad. Resulta que fueron y vieron los guantes que estaban usando cuando el domingo se corrió en Atlanta la válida de la NASCAR y vieron que los guantes del piloto tenían una violación de seguridad. No cumplían con las especificaciones, tenían unas alteraciones raras. Y después, viendo el onboard del carro, que es esta foto que le muestro, sí ve que el señor está como teniendo ahí la malla que hace las veces de seguridad, porque obviamente no tienen vidrio, entonces tienen una malla para que el piloto no pueda sacar las manos o la cabeza en algún momento que el carro vuelque o algo así, pero tenía la mano puesta ahí. Parece que los guantes los modificaron para que él pudiera minimizar la resistencia del viento en la vuelta de clasificación. Entonces, no solamente le van a poner una demanda por seguridad, violación a la seguridad, sino el equipo enfrenta sanciones graves porque puede ser una ventaja competitiva no autorizada y obviamente ilegal, ¿no? Sí. Lo hicieron trampa, para ponerlo en términos claros. Sí, señor. Pero muy finitos, ¿no? Bien finitos, bien finitos. Se estrenó el año pasado en la Fórmula Eléctrica la generación 3 de estos monoplazas, ¿no? Y eso comenzó a causar algunos problemas en circuitos en los cuales la velocidad de estos nuevos monoplazas, pues, no le van bien. Uno de ellos es el circuito de Roma, ¿no? Hubo varios accidentes el año pasado. Duros. En la ciudad eterna. Entonces, eso hizo que este año se trasladara el Gran Premio de Italia, se pasara al circuito permanente de Misano, ¿no? Misano Adriático. Pero para el año entrante o para una futura oportunidad, lo que piensa en la organización de la Fórmula E, el señor Jeff Dodds, es el ejecutivo principal, es llevar esta competencia italiana de la ciudad de Roma a una ciudad más grande, más industrial, que es Milán. Entonces, además acuérdate que a la Fórmula E no le gusta correr en circuitos permanentes, ¿no? Sí, no, pero les tocó de emergencia, ¿no? De emergencia. Su filosofía es estar en circuitos callejeros, ¿no? Y parece que Milán les da la proyección y la medida de lo que ellos están buscando. Pues ojalá, chévere. Con esta información hemos terminado la emisión 168 de Más Velocidad. Agradecemos primero a usted, Eduardo, por la información y a nuestros seguidores por lo que están aquí con nosotros, por su presencia, por su acompañamiento, por sus preguntas, por sus ideas también que nos brindan muy amablemente para continuar con este propósito de tener la información y de tenerlos a ustedes al tanto de todo lo que ocurre, no solamente en los deportes a motor, sino principalmente con lo que ocurre con los pilotos colombianos en el exterior. Las redes sociales. Sí, señor. Entonces acuérdense que estamos en este momento en vivo por YouTube, Más Velocidad Colombia, Facebook e Instagram, @másvelocidad.co. Ustedes pueden comentar todo lo que quieran. Por ahí me han llegado preguntas, Rubiel, de cosas técnicas del carro, que si cambio el aceite, que si pongo las ruedas. Seguramente podemos buscar a alguien que nos vaya resolviendo esas preguntas y aquí en Más Velocidad se las resolvemos también. Me parece una cosa que han ido preguntando, lo he visto por ahí en las redes sociales que lo van comentando y pues nosotros tenemos acceso a esos expertos que nos pueden resolver esas dudas y eventualmente les vamos contestando para que estén pendientes. Y a lo largo de la semana en las redes sociales se enteran de lo que no alcanza a entrar en este programa porque salen todos los días noticias y ya ahora que empezó la Fórmula 1 mucho más. Sí, ya mañana tendremos información de las primeras pruebas libres, no solo de Sebastián Montoya, sino de la Fórmula 1 y el fin de semana estaremos llevándoles pues de forma rápida lo que vaya aconteciendo en esta primera válida que se disputa en el circuito de Sakir. Muchas gracias, nuevamente les damos por su aceptación con este programa y nos vemos el próximo miércoles. Hasta entonces, muchas gracias.